Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Згәы иазхьаауа ауааԥсыра ирымоуп алшара ҳтәыла иалымҵӡакәа адеи агәи рцентр аҿы хәыда-ԥсада аԥҟарақәа рымҩаԥгара. «Уаҵәтәи аԥсшәа», абас ахьӡуп Аԥсны акоманда аус здыруло апроект ҿыц. Ахықәкы иԥсабаратәым ахдырра аԥсуа бызшәа арҵароуп. Аԥсны абыргцәа рхеилакқәеи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеидкылақәеи рфедерациа рхаҭарнакцәеи ҳбызшәа аиқәырхареи аҿар Аԥсны агәыбылра адыркреи рызҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсуа медициназы акрызҵазкуа хҭысны иҟалаз адеи агәи рцентр аартра абар шьҭа ҩымз ҵуеит аус ауеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны араҟа рыԥсқәа еиқәдырхахьеит 90-ҩык апациентцәа, урҭ рахьтә 30% ирласӡаны ацхыраара зҭахыз ракәын. Ианаамҭоу адиагноз ықәыргыланы мышкы ҩба-хԥа ԥҟара мҩаԥыргоит, иҟоуп инеиҳаугьы. Амедицинатә аппарат аахәан Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраарала. Абраҟа иҳәатәуп, хара имгакәа иаарту агәаҿы аԥҟарақәа рымҩаԥгара ишалаго. Ҳҭыхратә гәыԥ аус руан раԥхьатәи аԥҟара анымҩаԥыргоз. Иахьагьы иҳауеит уи аҩыза алшара. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз ареспубликатә адеи агәи рцентр аҿы апациент адиагностика изыҟаҵаразы ирмазеира иаҿын. Ачымазаҩ иакәзар, ихдырраҿы дыҟан. Аԥҟара мҩаԥигон ареспубликатә адеи агәи рцентр анапхгаҩы Дамеи Џьапуа. Апациент уаанӡа игәы астент ҭадыргылахьан, иахьагьы уи апроцедура ҿыц аҟаҵара аҭаххеит. Госпитализирован к нам в стационар в плановом порядке. Ранее установленные стенты у него проходимы, но есть сосуд, а конкретно это артерия тупого края со значимым стенозом до 80%. Вот туда и будем ставить стент. Ас еиԥш иҟоу аԥҟарақәа аамҭала сааҭк ауп иахьадхало, аԥҟарсҭа ашьҭрагьы аанхаӡом. Хымз иалагӡан ари ацентр аҿы 80-ҩык инареиҳаны планла иарбаз апациентцәа ацхыраара рыҭан, урҭ рахьтә 30% ирласны ацхыраара зҭахыз ракәын. Основная масса этих больных — это кардиологические больные. Часть — это больные с ишемией нижних конечностей. Вот. У нас за эти 2 месяца прекрасно наладилась маршрутизация, схема маршрутизации этих больных. Мы очень хорошо, в хорошем контакте с районными больницами. У нас существует общий чат, и любой пациент, поступающий в районную больницу, мы получаем от дежурного доктора полную информацию по нему, если он пациент кардиологического профиля, как правило. Скидываются там его данные, и наш дежурный кардиолог координирует, в случае чего как бы оставляет на лечение там по месту жительства, либо его в экстренном порядке перевозят сюда. По маршрутизации уже на стационарном уровне, да, когда они сюда попадают, мы выработали прям в течение 20 минут наш пациент прямиком попадает на операционный стол. Такого, насколько мне известно, раньше здесь не было. И, то есть, минуя реанимацию, минуя стабилизацию этих пациентов, мы берем их сразу, тем самым сама помощь и оказывается больше приносит пользу пациенту. Чем быстрее, тем лучше. В данном случае это вот правило как раз работает, и качество жизни этих пациентов улучшается. Ареспубликатә адеи агәи рцентр анапхгаҩы Дамеи Џьапуа иҳәоит, араионтә хәышәтәырҭақәеи дареи шеимадоу, амаршрут ылхны ишрымоу. Агәабзиарахьчара аминистрра адгылара ҳанаҭоит, иахәҭоу аматериалқәа рыла ҳаиқәдыршәоит, аспециалистцәа рзымхара зҵаара ҳамаӡам, ҳаизхоит, иҳәоит Дамеи Џьапуа. Наше министерство её снабдило прям вот по всем современным стандартам. У нас есть всё для того, чтобы оказывать вот именно качественную, высокотехнологичную помощь. Вместе с нашим отделением рентгенохирургических методов диагностики и лечения открылись также самостоятельное отделение кардиологии общей и отделение интенсивной терапии, реанимации для больных как раз вот с сосудистыми катастрофами. Это с острым инфарктом миокарда и с острым нарушением мозгового кровообращения. Иҳәатәуп, ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны агәы ада иадҳәаланы имҩаԥырго аԥҟарақәа рымҽхак дырҭбаарц ргәы ишҭоу. Аинсульт зыхьыз ауаҩы ацхыраара иҭара хықәкыс ирымоуп. Агәаҿы иаарту аԥҟара амҩаԥгаразы иҵегьгьы амедицинатә мыруга иазыԥшуп. В 26-м году мы планируем заниматься и такими пациентами, с инсультными пациентами, проще говоря, да. Вот, то есть, насколько я вижу, насколько всё происходит, всё очень динамично развивается. За 2 месяца это очень хороший, приличный поток, мы можем этим гордиться. И за счёт всего этого мы вот полное взаимопонимание с министерством у нас сегодня, что они нам дают возможность как бы расширять этот весь спектр операций возможных. Агәи адеи рцентр аиҿкаара аҭахны иҟоуижьҭеи акрааҵуан. Иахьа уи ахьалыршахаз жәаҳәарада акраҵанакуеит. Ацхыраара зҭаху ианаамҭоу хаҵгылара аниоу, иԥсы аиқәырхарагьы алшоит, рҳәоит аҳақьымцәа. Это была большая необходимость для всей республики. Сегодня мы не до конца, сегодня каждый обычный житель не до конца, может быть, понимает ценность этого. Но со временем это обязательно придёт, потому что от нашего менталитета тоже много чего зависит. В плане, у нас у многих есть вредные привычки. Самый первый фактор риска — это курение, это наследственные какие-то заболевания, наследственность. И вот наша сама кухня, она предрасполагает более жирную, солёную, копчёную такую пищу, что тоже неблагоприятно, да, отражается. И вот в совокупности все эти факторы, да, они вот дают немножко негативный результат. Но, слава богу, мы сегодня обеспечены таким ангиографом и прекрасным расходным материалом, что можем справляться с этими больными, и пока у нас получается. Иҟоу адырраҭарақәа рыла, ари ацентр аадыртаанӡа агәабзиарахьчара аминистр ацхыраара ала Аԥсны анҭыҵ ицаны ахәышәтәра мҩаԥызгоз апациентцәа шықәсык 700-ҩык рҟынӡа инаӡон. Иахьа ҳтәыла иалымҵӡакәа ирымоуп алшара хәыда-ԥсада уи аԥҟара ареспубликатә адеи агәи рцентр аҿы аҟаҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бадра Гәынба Аԥсны жәлар рартист Валери Ақаҩба ииубилеи идиныҳәалеит. Шәара шәыԥсҭазааратә мҩа аҟазареи Аԥсны акультуреи рымаҵ аура иазкуп. Абаҩхатәра змоу арежиссиор Инал Укаша актиор иаҳасаб ала амилаҭтә театр аҿиараҟны, ҳуаажәлар рестетикатәи, рдоуҳатәи еиҿиараҟны шәылшамҭақәа хә рымаӡам. Шәара ииашаны Аԥсны жәлар рартист ихьӡ ҳаракы шәыхҵоуп, уи ианыԥшуеит шықәсы рацәала имҩаԥыжәгоз аусуреи шәтәыла уаҩратә позициеи ҳәа аҳәоит адныҳәалара. Бадра Гәынба Валери Ақаҩба изеиӷьеишьеит агәабзиара ахирра. Шәааигәа иҟазааит есқьынгьы шәызҭаху, шәбаҩхатәра ҳаҭыр ақәызҵо, иҿыцу, шәырҿиаратә гәҭакқәа рыҟнытә насыԥ змоу ауаа ҳәа азгәаҭоуп. Аԥсны абыргцәа рхеилак аҿы Ҭырқәтәылантәи иааны иҟоу ҳџьынџьуаа ирԥылеит ҳбызшәа аиқәырхара, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра, аҿар Аԥсны агәыбылра адыркра уҳәа гәаартыла излацәажәаз азҵаарақәа рацәан. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аиԥылара аартуа Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа имҩахыҵыз асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәаны, иахьатәи реиқәшәара ҵакыс иамоу иҳәеит. Саҭа шкәакәа, Вова Аҩӡба уа даныҟаз, ишәҟәы иҭыҵыз аҿы иҩхьеит Ҭырқәтәыла ҳара ҳауаажәлар ҳдиаспора инхо 500 нызқь ауп ҳәа. Иа Анцәа ду сиҳәоит, Аллаҳ сиҳәо, убра шаҟа ишәынхо ара, абраҟа инхо Анцәа иҟаиҵа. Аиԥылара иалахәын арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилак ахаҭарнакцәа, еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аимадарақәа рышьақәгылареи рырҿиареи ирыҵаркуа азҵаарақәа ирылацәажәеит. Абри адгьылқәа нкыланы иҟоу, иахьа иҭацәны иҟоу, шәара ҳакәым, ҳашьцәа шәыҟазар ҳҭахуп. Избан акәзар, ҳара иаҳҳәо акны иҟоуп, ҳбызшәа акоуп, ҳшьа акоуп, ҳаибаҭахара акоуп, убри ҳмырӡроуп. Аиҳабыра шәара шәзаауазар, иаҳа еиӷьаҳшьоит, аха ус анакәхагьы, аҿар абрахь иааратәы, абра рҽадыршьцыларатәы абра ргәаанагарақәа зегьы, рыхшыҩ зегьы абра иаларҵар ҳҭахуп. Аиԥылараҟны ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара арыӷәӷәаразын акрызҵазкуа аусмҩаԥгатәқәа ирзааҭгылан, ҳабацәа, ҳабдуцәа аамҭақәак рзын ртәыла иахганы иган, урҭ рыԥсы ҭанаҵы рыԥсадгьыл иазхьаауан. Иахьа ҳара ҳаиҭанаиааиртә еиԥш иҳамоу алшара гәахәара дууп ҳәа азгәарҭон ҳџьынџьуаа ирхаҭарнакцәоу рцәажәарақәа рҟны. Ҳаԥсадгьыл бзиа иаҳбоит, аиҳабықәа даара бзиа иаҳбоит. Са шьышьынызбалак сгәырӷьоит, аиҳабықәа ицқьоуп, аха ирдыруеит ҳара ҳазыхәҭоу, аха зегьы ирдыруп ари. Ҳара ҳаҭырқәцәам, ҳара ҳаԥсуоуп. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа Ҭырқәтәыла аԥсуа быргцәа рхеилак аиҳабы Џьенгиз Ашәба ҳамҭас ажәа хҳәааны алабашьа ииҭеит. Абри Аԥснытәи абыргцәа рыхьӡала алабашьа укызаауеит. Иухыҵхаара еиҭа дарегьых ухыҵны, ҳазлацәажәо аус, абри аус аҿы ҳжәҩахыр еибыҭаны, ҳауаажәлар абрахь игьежьуа, ҳаргьы ҳахаанны абри Анцәа иаҳирбааит, Анцәа сиҳәо. Ҳара гәыӷрас иҳамоу, ижәдыруазааит, ҳаԥсадгьылоуп, Ҳаԥсны аҳәынҭқарроуп. Аамҭа ааины ҳашьцәа, ҳахьшьцәа иҩын иааит. Уажәы азхаҵарагьы ҳамоуп, ахьыԥшымрагьы ҳамоуп, убри абааԥс. Шәара шәыхшыҩла, ҳахшыҩқәа еилаҵаны, ҳнапы еибаркны, раҳа аҩада аҩагара Анцәа разҟыс иҳаиҭааит. Иҭабуп идуӡӡаны, саргьы абри исышәҭаз ахьанҭара, анықәгара, раҳа ԥхьаҟа агара Анцәа разҟыс исиҭааит. Аԥсуа жәлар рхылҵшьҭрақәа иахьа Ҭырқәтәыла иҟоу рыбжьара имаҷыҩӡам зхатәы бызшәала ицәажәо имырӡӡакәа еиқәырханы измоу. Аиԥылараҟны излацәажәоз азҵаарақәа зегь гәыцәхадас ирыман абызшәа аиқәырхара, амилаҭ аидкылара. Шәара Ҭырқәтәыла ишәырҳаз ахьӡ ҳаргьы ҳалаҽырбоит. Ҳара ашкол ҳамоуп, ара ауниверситет ҳамоуп, ара ахәыҷбаҳча ҳамоуп. Шәара урҭқәа шәымаӡамкәа, ҳаԥсуа бызшәа, ҳаԥсуара еиқәшәырхеит. Сара шәынтә раҟара сцахьеит, Ҭырқәтәыла ибзиаӡаны издыруеит. Сара саԥсоуп, сара абаза ҳәа ануҳәалак, ухы шьҭыхны уцаратә еиԥш, ухьӡ зны заҵәык иадамхаргьы сыԥсоуп ануҳәалак, аҳаҭырқәҵара ааԥшуеит, избанзар уи иахьӡ зчаԥазшәа шәоуп. Убра Аполлон Нестор-иԥа иахьа абри аиқәшәара иҟоуҵаз даараӡа ҭоуп ҳәа уаҳҳәоит, иааз ҭоуп ҳәа раҳҳәоит, аха абри еибыҳәаны, ҳацныҟәаны апрезидент ҳамоуп иахьа Анцәа иџьашьаны, ихаҭарнакцәа ыҟоуп, убарҭ рҟынӡагьы нагӡаны, аԥсуара аарԥшны, ҳаԥсуара ҳацныҟәар, агәра шәсыргоит. Ҳабацәа рҵас. Ааи, убрахьоуп аҳамҳәеи, ҳабдуцәа, ҳабацәа иҟарҵоз, ҳара ҳазҟәыҵыз, убри наҳгӡалароуп. Ҳашьцәа ааиргьы аҭырқәса ҳҳәаӡом нас. Ҳашьцәа ааит, ҳрыкәхшоуп, ҳнапы ыргьежьуа ҳашәԥылалоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иҳәан аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ишацҵахо, ихымԥадатәны ишыԥхьаӡоу атәы. Алхас Ԥсардиа, Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. 81 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит раԥхьатәи аԥсуа антрополог Пиотр Кәыҵниа. Иара иҭиҵаауан аԥсуаа ркультура, рҵас, рқьабз, ргенеалогиа. Абиологиатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатын. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны аусура даналага инаркны аҭҵаарадырра иҽазҵәылхны даҿын. 1993 шықәсазы акандидаттә диссертациа ихьчеит. Иара убри ашықәс инаркны аус иуан Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәшаҿы. Пиотр Кәыҵниа Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Уаҵәтәи аԥсшәа, абас ахьӡуп Аԥсны акоманда аус здыруло апроект ҿыц, ахықәкы иԥсабаратәым ахдырра иатәу аиҭага, аԥсуа бызшәа арҵароуп. Уи азы иаԥырҵеит напыла аиҭагақәа ркорпус. Иара аус шауа, насгьы абызшәа аҿиареи аиқәырхареи рҿы хәарҭас иамоу анаҩстәи анҵамҭаҿы. Иԥсабаратәым ахдырра аԥсшәа арҵаразы аусурақәа нап аркуп. Ҳхатәы бызшәа иамоу амч аунашьҭуа иалагеит асоциалтә бызкаҭаҳаҿы. Уи аҿы ацхыраара ҟарҵоит Аԥсны акоманда аԥхьагылаҩцәа. Иаԥырҵеит апроект «Уаҵәтәи аԥсшәа» захьӡу. Хықәкыс иамоуп аԥсуа бызшәа иԥсабаратәым аинтеллект ҳбызшәа арҵара. Иԥсабаратәым аинтеллект аԥсшәа арҵара алшома ҳәа. Убыс ицәырҵит аидеиа, шьаҿа-шьаҿа ҳанеиуа, нас иҭахуп аспециалистцәа, аԥсуа специалистцәа иҳамада, IT бзианы издыруа, ҳцәырҵит Дамеи Џьонуеи Мирон Бараҭелии, ҳрыҿцәажәан, ааи, уҩыза, ҟаҳҵар ҳалшоит рҳәеит. Абас ишьақәгылеит ҳкоманда анаҩс. Иадҳаԥхьалеит иаҳҭахыз ауаа, иаҳҭахыз ауаа ҳәа зысҳәо, аиҭагаҩцәа. Уажәы азыҳәаны даараӡа иманшәалоу, аиҭагаҩцәагьы иргәаԥхо апрограмма ҳзаԥырҵеит IT аспециалистцәа. Мирон Бараҭелиа Яндекс аиҭага аус адызулаз иоуп, ихьӡ шәаҳахьеит. Иара иԥсабаратәым ахдырра иатәу аиҭага ҳбызшәа арҵаразы иаԥиҵеит ихатә модель. Уажәнатә уи амодель хар амамкәа еиҭанагоит аԥсшәа аҟынтәи аурысшәа ахь, убас аурысшәа аҟынтәигьы. Ас еиԥш иҟоу аиҭагақәа абызшәа арҵаразы иаҭахуп ирацәаны аҳәоуқәа, ҽакала иаҳҳәозар, абызшәатә корпус. Убри аиҿкаара аҟны рлагала ҟарҵоит Аԥсны акоманда, зыхьӡ ҳәо аиҭага ишахәҭоуҵәҟьа аус аурц азы дара иаԥырҵеит напыла аиҭагақәа ркорпус. Зыхьӡ ҳәо, иԥсабаратәым ахдырра аԥсшәа аҵарц азы, 3 миллионк инарзынаԥшуа иҟоу аҳәоуқәа аус адырулароуп Аԥсны акоманда алахәылацәа. Уажәы дара аплатформа еиҿыркааит, уаҟа иҟалоит аиҭагара иадҳәалоу аусқәа зегьы. Чёртовы ведьмы сказали бы, что они имеют в виду. Это, скорее всего, фраза из какого-то фильма. Ишыббо еиԥш, авариантқәа сынаҭоит иԥсабаратәу интеллект. Аха иԥсабаратәу интеллект ус иҭанагеит, ухы иудыруеит, ицәгьам знык иадымхаргьы аҩсҭаацәа, аҟәыдырԥацәа зыӡбахә рымоу рҳәар. Еилкаауп, что еилататоуп. Уаҩы дтәаны ихала иҩыроуп. Асаит иахьӡуп Аԥсуа корпус акәаԥ.ру. Уахь рҽаҵаҩырц рылшоит аԥсшәа ибзиаӡаны еилызкаауа зегьы. Аҭыԥаны иунаҭоит урысшәала аҳәоуқәа аԥсшәахь аиҭагаразы. Иуднагалоит хвариантк, иалхтәуп ииашоу, еиҳа аԥсшәа иазааигәоу. Абраҟа иҳәатәуп ииашаны аҳәоу аиҭагараан зҽаҵазҩыз аԥара ширҳауа. Хәмаррак аҳасабала. Аха убри аан ахаҭабзиара амазароуп. Ибзианы еиҭаугозар, аԥара урҳауеит. Заҟа ҳәоу еиҭауго аҟара аԥара узацлоит. Ицәгьаны еиҭаугозар, анаҩс узцаӡом, уа далхны дыҟоуп аиҭагаҩ аҟаза специалист, ииашамкәа ишеиҭаугаз идырыр, иагхоит еизугаз, иузацлаӡом, убас уҳәар улшоит. Ииашамкәа еиҭаугозар, ԥхьаҟа узцаӡом, уа уаанхоит. Иҟоуп арейтинг, уи иаанаго ари аицлабра аҟазшьагьы амоуп, нас еидру зны акубок уоуеит, зны аферым ҳәа акы узаауеит, абри аҩыза аинтерактив амоуп. Ҳхықәкы, ихадоу ҳхықәкы, 3 миллионк рҟынӡа аҳәоуқәа еиҭаҳгар ҳҭахуп, 10 мза ирылагӡаны. Аԥсуа бызшәа иԥсабаратәым ахдырраҿы арӷәӷәаразы, зхаҭабзиара ҳараку напылатәи аиҭагаҿы аус ауеит апроект «Уаҵәтәи аԥсшәа» Аԥсны акоманда иатәу. Хаҭала, абжьыҭаҩратә аиҭагараҿы абыжьқәа аус адырулоит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы агәыҳалалратә фонд. Алҵшәа аныҟала нахыс, асоциалтә бызкаҭаҳа зхы иазырхәо изы алшара ҿыцқәа аатуеит. Иаҳҳәап, YouTube аканал аҿы узхәаԥшлакгьы авидео ԥсышәала иунаҭалоит. Уи адагьы афильмқәа инадыркны асахьанҵақәа рҟынӡа зегьы адублиаж ахылоит ԥсышәала. Абжьҭаҩратә модельқәа ԥсышәала ицәажәалоит, ԥсышәала ихәыцлоит. Уи адагьы аудиошәҟәқәа ԥсышәала реиҿкаара алыршахоит. Онлайн форматала арҵарақәеи акурсқәеи адунеи зегьы аҟынтәи ԥсышәала иунаҭало иҟалоит. Избан? Аԥсшәа здыруа усгьы ирдыруеит, аха ани иззымдыруа, уажә ҳаамҭа 21-тәи шәышықәса агаджетқәа шырацәоу ала, ахәыҷқәа иааҟәымҵӡакәа агаджетқәеи асмартфонқәеи шырҭатәоу ала ианаадыртлак, ара аԥсшәа раҳар, ара аԥсшәа рбар, ара акы иахәаԥшуаз асубтитр аԥсшәахь ииаргар, иахьазыҳәаны аԥсшәа даараӡа имаҷуп аинтернет аҿы, ҳара ҳхықәкы аԥсшәа иаҳа ирацәахар аинтернет аҿы, ауаҩы ихы иаирхәарц аниҭаху уажәы-уажәы имԥыхьашәаларцоуп. Аԥсны акоманда рҿаԥхьа дҵас иқәгылоуп цәыббрамзанӡа аусқәа рхыркәшара. Апроект «Уаҵәтәи аԥсшәа» аиааира агеит Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд иатәу аицлабраҿы. Уи адагьы Анна Гәыниаԥҳа даиааихьан Урыстәылатәи ауаажәларратә еиҿкаара адырраҿы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, лара адырра иадҳәаланы алекциақәа дрыԥхьароуп ашколқәа рҿы. Раԥхьатәи аԥхьара азылкит анҵамҭа зызку апроект «Уаҵәтәи аԥсшәа». Сара издырит шықәсык иҭагӡаны асмартфонқәа рҟны ҳбызшәа шыҟало. Сара сгәы иаанагоит, уи даараӡа иҳахәоит, избан акәзар, ну, аԥсабаратә интеллект ԥсышәала ицәажәалар, усҟан уи ахәыҷқәа ирыхәоит, избан акәзар, уажәы ирацәаҩны ахәыҷқәа рбызшәа рыздырӡом, аха асмартфонқәа рҟны рхатә бызшәала ирбалар, иаҳҳәап, афильмқәа рҟны асубтитрқәа аҿаҳклар, усҟан дара иаҳа рбызшәа ржәара арҭбаауеит. Насгьы рбызшәа аҵараҿы ирыхәоит. Сара даараӡа сгәы иахәеит иԥсабаратәым аинтеллект шауаз, избан акәзар, абарҭ иҟоуп Алиса ҳәа, GigaChat, ну, ChatGPT, убырҭ рҩыза ҳаргьы иҳамоуп ҳәа. Џьара иҳахәоит, ажәақәа хашҭызар. Убас алекциа аҟны иаҳзеиҭарҳәеит ишыҟало, насгьы иааргоит ауаа ҳәа еиҵаратәы азыҳәан. Избан акәзар, макьана, ну, хәыҷык иаздырӡом макьана. Иара алекциа анынҵәа ашьҭахь иаасыдгылан ирҳәон, абри иашоума, абри ҟалару? Аа, иҟалоит, шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟала, хымԥада, ҳашьҭазар иҟалоит, аха шәара убри аус адуланы, шәара бзиа ижәбо аинструментқәа рыла аԥсшәа шәҵароуп ҳәа, абас, убри акәын хықәкыс исымаз иахьа ирасҳәоз ахәыҷқәа. Зыхьӡ ҳәоу апроект адгылара арҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭеи Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иатәу афонди. Нала Чхинџьариаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҽыша Аҟәа ихацыркхеит Аԥсны акоманда аҳәаақәа ирҭагӡаны зысасдкылара ҭбаау Аԥсны аицлабра аҩбатәи амодуль. Уи азкын апроект анагӡара иадҳәалоу аетапқәа, апроект аԥҵара, уи анагӡашьа. Имҩаԥысуеит ԥшьымш. Анаҩсан уи алахәылацәа ргәаанагарақәа рыхьчароуп аекспертцәеи аинвесторцәеи Аԥсны анапхгареи рҿаԥхьа. Апроект аԥҵаҩцәа еиқәдыршәоит ацифратә маҵзурақәа, аекотуризм ахырхарҭақәа, афермертә нхамҩақәа, амузеиқәа рӡыргара, афестивальқәа реиҿкаара уҳәа егьырҭ апроектқәа. Иеиӷьхаз миллион мааҭ агранттә цхыраара роуеит. Аиааира згаз рыхьӡқәа еилкаахоит жәабранмзазы. Аицлабра еиҿыркааит Аԥсны акомандеи аҟазаратә усбарҭа Сенежи. Иааидкылан иуҳәозар, 1000 еиҳаны азаиавкақәа ҳадаҳкылеит, 230 заиавка проектк аҳасабала иалаҵан, урҭ рахьынтәи акомиссиа, аекспертцәа, Аԥснытәи аекспертцәа атуризм аганахьала, Урыстәылатәи аекспертцәа атуризм аганахьала иалхын 80 проект, иахьа абра иҳамоуп 80-ҩык ауаа, зҵара иацызҵо лабҿаба, ҳәа хаҭала, очный модуль ҳәа ҳзышьҭоу. Иахьа аҩбатәи амодуль, аҵаратә модуль ауп изызку иахьатәи ҳаиқәшәара, ԥшьымш ирҭагӡаны араҟа алекциақәа ирыԥхьараны иҟоуп Урыстәыла даараӡа акыр аџьабаа збахьоу атуризм ашьақәыргылара аганахь еиуеиԥшым Урыстәыла атәылаҿацәқәа рҟынтәи ауаа, ақалақьқәа рхадацәагьы ҟалоит, ус еиԥш иҳамоуп апрограмма. Убри азын гәыӷра сымоуп, ҳауаажәлар, абра зхы алазырхәыз абарҭ 80-ҩык аԥхьаҟа ирылшап ҳәа Аԥсны атуризм аиндустриа иаҳа еиӷьны, иаҳа креативла иазнеины аҳәаақәа дырҭбаап ҳәа. Агәабзиара амҩа ахьӡуп ҳара ҳапроект, уа иаҵанакуеит ирацәаны аҭыԥқәа. Иаҵанакуеит ферма, акамбашьтә ферма ауп, уаҵәҟьа иҟоуп мандарина, ачаи аҭыԥ ауп, иҟоуп еиҭах аԥсыӡ ааӡарҭа, афорель ааӡарҭа аҭыԥ. Абарҭ еиқәсыԥхьаӡоз зегьы-зегьы маршрутк ианысны ицоит, мҩак ианысны ицо зегьы-зегь роуп. Убри аҟны сара исымоуп апроект, иахьӡуп сара сапроект, акемпинг Отаԥ, ахәы ҳаракыра аҟны исҭахуп иҟасҵарц, цхыраара ҳарҭарныс, агрантқәа ҳаур, проект, иргыланы апалаткақәа, 10 палаткак ргыланы, аҭыԥ, аԥсшьарҭа аҭыԥ ҟаҵаны, насгьы убраҵәҟьа иара апроект аҩныҵҟа имҩаԥаҳгар ҳҭахуп абри аԥсуа икультура, аԥсуа ҭоурых иазку акинофильмқәа убраҵәҟьа идырбо, уахыктәи рыԥхьара азыҳәан убраҵәҟьа иахьнеиуа рхәыҷқәагьы даргьы, нас крыф-крыжә анеилгалак ашьҭахьы иҩатәаны аԥсуа ҭоурых иазку, аԥсуа Абрыскьыл изку, Мықә ауахәама иазку аҭоурыхқәа зегьы-зегьы дҳарбалар ҳҭахуп аекран аҟны. Насгьы иаҳҭахуп ҳара еиҭа иара убасгьы аԥсуа кәашара, аԥсуа шәаҳәара, нас идырбаны, нас уаҵәҟьа инаганы, нас ахәыҷқәа. Аҟәатәи аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларазы мҽхакы ҭбаала аусурақәа цоит. Аҳҭнықалақь ахада Ҭемыр Агрба излазгәеиҭаз ала, ареконструкциа азуны аԥшаҳәа аартхоит рашәарамза 1 азы. Ирзықәгылоу аҿҳәара иахымԥаразы ҩ-сменак рыла аусурақәа азгәаҭоуп. Ҳара ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны аусурақәа цоит, иара аԥшаҳәа угозар, реконструкциа иақәшәаз аԥшаҳәа 2000 метр ыҟоуп, ишоуп ԥшьыхәҭакны, актәи ахәҭа ҳара ҳахьгылоу, ҳара ҳџьынџьуаа, Урыстәыла инхо бизнесменцәа рхахьы иргаз аусурақәа ирылагахьеит. Абра иҟан иуашәшәыраз аҭыԥқәа, урҭ Аҟәа ақалақь ахадара ҳхахьы иаҳган, аусурақәа ҳрылгап ҳәа ҳгәы иҭоуп амза анынҵәо. Нас иаанхоит ара иара ҳџьынџьуаа ирыдрыԥхьалаз аусуцәа иҟарҵаша аусқәа. Аусурақәа урҭ ирылагахьеит, ҳарзыԥшуп егьырҭ ахәҭақәа рҟны аус зуша ирыдрыԥхьалаз ргылаҩцәа. Егьырҭ ахәҭақәа аҟаҵара рнапы иануп Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза, насгьы ақалақь Уфа, ақалақь Казань. Апроект усурақәа зегьы ҳрылгахьеит, қьаадқәа рыла ҳаиқәшәоуп. Аҳәынҭқарра абжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа зегьы рнапы рыҵаҩуп. Уажәы дара арегионқәеи аҳаирбаӷәазеи рхаҭарнакцәа ргыларатә материалқәа зегьы азаказ ҟарҵахьеит, ҳарзыԥшуп ианааиуа, убысҟан зегьы аусура иалагоит. Аусура иалагоит ҩ-сменак рыла, избанзар ҳгәы ишҭаз еиԥш, уажәыгьы ус ҳгәы иҭоуп, аԥхынра анааиуа аиҭашьақәыргылатә усурақәа ҳрылгап ҳәа. Даара ирацәоуп ара аусутә имҩаԥгатәқәоу, аха ҳгәы иаанагоит аԥхынра абыс ҳаԥшаҳәа ҳгәы иҭаҳгаз аусқәа зегьы мҩаԥаҳгап ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аԥшаҳәа аиҭашьақәыргылара аҟны ацхыраара ҳазҭо арегионқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа Урыстәылагьы аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп, аибашьра цоит, аха убри иахәамԥшӡакәа, ҳара ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭоит, убри азыҳәан даҽазнык исҳәар сҭахуп, даараӡа иҭабуп ҳара ҳҳәар ҳҭахуп, ҳаргьы убри пату даараӡа иаҳзақәуп. Гагра араион ареспубликатә мҩаду хадаҿы ахаҳә ӷәӷәаны илеит, абри атәы аанацҳауеит Спутник. Абылра аҽацәыхьчара аиқәырхаратә ҟәша аиҳабы Давид Бганба иажәақәа рыла, иаразнак аҭыԥ ахь инеит амҩатә усбарҭақәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрреи. Аӡәгьы ааха имоуӡеит, сааҭқәак рыла амҩа рыцқьаны иаартын, ҩ-цәаҳәак рыла амашьынақәа рныҟәаразы. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәа 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 4-10 градуск иԥхаррахоит, ҽынла 10-15, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Информациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.